Hai na hai lam song smai member team nai tonai ani khajani takuk te bukuk sona ang Twirupa luk baba ni puja paijak tabok te sarsani bisingo baba nok nok Twirupa o guri ni chaine ha hani bangu joya kari nai tongani bangu ani khajani takuk te bukuk sona ang smai member te kani tika ang ngerano koi jawo ngerano ang update roi tonai nero smai member tv no joya kari nai tondi smai member tv no tini no first no wi tongkhang subscribe te comments khawani tapok di tini oro Twirupa kami wo Baba Garia nok nok boni besarok no asibad robani boni besarok tomang tong kahadeng tong hayadeng tong naibani bangu te sarsani bisingo baba lamok nai boni besar no asibad robani 228 poribar Twirupa hani bangu ang norok no joyakari update phunuk tomani bangu anironi thaniwo site tagui tongo anirono hani joyakari o smai member tv no nai toni Bondok na, sama tinawa, ang kawan ni Mai Tongo.